Денгдехьа! Денгдехьа! Хьан! Нохчийчохь полицино таллам болийна Соьлжа-ГӀалин мэр хиллачу Кадыров Ислама лелийнарг бахьана долуш, цо нахана кхерамаш туьйсуш, ницкъ беш яьккхина видео гучуяьлча. Нохчийчоьнан коьртачу гӀалин криминалан декъан хьаькаман когаметто Мутиев Саламбека бинчу хаамца, и видео яьккхинарг ю мэрин зорбан сервис. Иза дӀаелла Грозный телеканало низамаш лардо органашка. Видео тӀехь Кадыров Ислама ницкъ бо цхьацца низамаш дохийна аьлла бехке бина лаьцна болчу нахана электрошокер эцаш. Цо кхерамаш туьйсу цу нахана терроризмана ахча луш хилла аьлла харц гӀуллакхаш кхуллуш, ша уьш чубухкур бу бохуш. Нохчийчуьра 300 тӀеман полисхо хьажийна Шема гӀуллакх дан. Болчу хаамца, гергарчу хенахь уьш шайна тӀедиллина декхарш кхочушдан буьйлур бу, билгалйинчу кӀошташкахь меттигерчу бахархойн кхерамзалла ларъеш а, туркойн дозанца 30 километр шуьйра асанера курдийн тӀеман тобанаш арайохуш гӀо деш а. Симферополехь Крым-24 телеканалан корреспондентана Уваров Николайна тоьхнарг мила ву къаьстина. Иза ву 22 шо долу Нохчийчуьра схьаваьлла Гаджиев Абу. Цо бехк ца билар дехна нохчийн халкъе ша динарг бахьана долуш, хаам бо Грозный информ агенталло. Билгалдаккхарехь, Гаджиев мотоциклаш дукха езаш ву. Ши шо ду иза вехаш, болх беш а волу ГӀирман коьртачу гӀалахь. Жима стага чӀагӀдарехь, цу тайпаниг дуьххьара даьлла хилла цуьнгара. Цо дош делла, иза юха ца хилийта. Инцидент хиллера Симферополехь гӀалин юккъехь Маркс урамехь. Журналисто Уваровс бехк баьккхина хиллера нохчичуьнгара воккхачу стагана тӀе мотоцикл тоха хазаваьлла хьо аьлла. Ткъа юхавогӀуш, юха а бехк баккха шена дуьхьал ваьллачу журналистана бетах буй тоьхна хиллера байкеро.